Alhamdulillah. Lumayan suruh nungguin kebon sama pisang gua. Si Benny kemana ya? Gue cari sana sini kagak ketemu. Aduh, bocah. Kira cari utang aja susah banget. Ngilang mulu. Kopi tinggal dikit, adem lagi. Udah. Ya Allah, sudah sebatang. Sip, masih dah ah. Aduh, enak godangin dah. Ngasih dulu bentar dah. Ini dia orangnya. Cari itu. Gua kerjain nih bocah. Ada kopi juga nih. Untuk apa? Wah. Nggak ada kapal api emang kok. Suwe banget lu. Tidur aja lu. Bangun. Kata lu mau tidur lu. Lu jadi orang masih hebat lu, lu. Gua lagi tidur enak-enak lu, bangunan lu. Lu ngapain tidur siang-siang di sini? Gua lagi nungguin timun. Timun lu jagain, emang lari kemana? Lalu ngapain kemari? Gua mah lagi utang, pura-pura lupa lu. Lagi, utang lagi. Tuh kan ya, pura-pura bego. Kirain tagih utang aja begitu ya. Utangnya mana? Jangan pura-pura lupa. Lu inget nggak? Waktu kita Tanjung Pasir, terus pulangnya besok lu ke bengkel gua minjem duit. Lah, itu masih mandor. Lah kan yang nanggapin duit lu. Lah kan si mandor yang ngarahin lo. Lu masih kurang percaya tuh, lihat tuh di pojok atas tuh, pojok kanan atas. Mandor, mandor. Lu duduk sini tuh biar anteng dulu lah. Lu sih lah. Ah, awas tuh kopi udah gelas pecah lagi. Kopi gua udah habis. Tuh, gua lagi nungguin timun. Mas gua mau gini lot. Yang namanya timun nih mau bulan puasa ya. Rame. Ya kali aja siapa tahu ya kan banyak yang beli, entah pasti dibayar lot. Utang gua dibayar. Lah namanya timun banyak orang beli timun ya pasti dibayar. Iya, utang gua dibayar. Lah, yang ngebeli timun. Lu seblok aja sekali nggak mau bayar mah. Pengen tahu lu. Lah, jangan pura-pura bego. Lah, Ya enggak lu gitu, mah Lot. ngakal mulu. Gua tahu akal bulus lu. Lu sama temen pakai bilang akal begitu, Lot. Ya elah, ilok buat lu Romana. Ini janji udah 2 bulan, gua bilang bulan 2, ini udah 3 bulan. Ya. Begitu Sabar, mulu. Lot, namanya kawan lagi usaha. Iya. Kita juga kalau udah elah. Ini juga udah pasti lah gue bayar, Lot, lah. Mandor emang gara-garanya. Mana lu salahin? Ah, kopi enak, ngopi di kebun ini tengah-tengah. Mana kopi itu kopi bekas dari pagi dingin. Jauh-jauh gua dari rumah. Ah, mau dumel bae lu, Lot. Ya bukan masalah begitu. Kopi kayak apa kayak ada temen. Udah, yuk sono aja dah. Ayo dah. Di bawah nih. Dah lu punya lu. Yang baru aja gua mah. Sep pada mandor nih. Babong juga enak-enak, bangunin. Rik. Ini kan mau bulan Ramadan nih. Ya. Ntar gua pesen dong 5 biji. Buruan, 5 biji. Ntar lah. Ya jangan ntar-ntar aja, ntar lu gua pisahin. Gue pisahin makanya ntar kan itu kalau pas batu bulan Ramadan kan puasa timun udah pada gede-gede, Lot. Iya kali lu nggak ingetin gua. Ngomong-ngomong lu udah ini belum ngongok saudara lu yang pada meninggal? Belum lah, ntar paling seminggu lagi gue baru nyabak sono lah. Yuk, bareng sama gua yuk, nyekar yuk. Lah iya, ntar kita nyekar sono. Ya udah, ntar jangan kalian tuh bawain timun tuh pesanan gua. Ya, Lah, belum mateng lah. eh, belum matang ya? Belum. Ya udah, ntar kalau matang aja dah. Nyekar mah besok kita bareng dah. Ya, ntar kalau masih nyekar kita sono, gua ini dah, tenang aja. Oke. Lagi ntar kalau timun ini gua, kalau ini gua buat beli-beli baju ponakan apa saudara, Lot. Gitu Nah, gua. udah kebeneran udah yuk. Lu mampir ke rumah gua ntar sekarang ngopi-ngopi, Tegal Alur sono. Rumah gua kan prepedan tuh. Udah kita ngopi, mau ngapain, mau makan, mau mandi kayak serah lu dah. Ya udah, ntar gampang itu mah. Ajak mandor segala yang lain. Ah, ngajak dia, apa sebut gua ngajak dia? Lah, Lah, ban Apa? motor gua pecah mulu. Ya, lu nya ngapes sekali bukannya dia. Ban motor gua pecah mulu Atau ngajak dia mah dia. polos dia mah. Polos lu kertas polio. Bisa aja lu. Weh, lah. Ayo lah.